Mo'nn aprann lanouvel atraver minister, se yer tanto. Zot ti vinn lamezon, mo ti asiz kour, lerla kan mo retourne, zot ti deza la. Ler zot dir mwa, mo gagn trak dan bi. Mo bien kontan. Inn pas bien, zot tou bien akeyan isi. Direktris, zot tou bien akeyan. Mo pe remersie tou lekip finn travay pou nou, tou korek, finn pas dan tou dan lord. Bann la finn fer enn move, kouma dir, pou fer zanfan la monte, so gagn so ledikasion. Kolez ki mo ti pe demande pou zanfan la gagn so ledikasion pou li monte, nou pa kapav kone so zanfan la so lavenir ki pou vini. Tank mo la, mo pe get mo zanfan, mo pe remersie minister tou, so bann lekip tou. Kouma nou inn resi rezoud sa bann problem la. Ki to ti kontan demin pou devenir? Enn profeser bray, kouma enn gran. Mo pa kapav dir ou sa zanfan la enn zour ki li pou vini. Sa so desizion. Parski si li gagn enn meyer ledikasion, li pou monte, li pou ale. Mem ledikasion zwe enn gran rol. Si enn zanfan li pa pou aprann, li pa pou konn nanye. Mo'nn gagn boukou fasilite ar minister, li finn ranforsi mwa. Li pou donn nou tou lekipman pou zanfan la, pou li ale, li gagn so transpor, pou pran zanfan la so lavenir dan so lame. Pou tou to bann kamarad ki dan mem sitiasion kouma twa, ki mesaz to ti anvi pas zot? Mo ti anvi dir zot pa dekouraze. Ledikasion inportan. Dan lavi, pa bizin dekouraze. Ninport ki so paran, ki so mama li ete, li malvwayan, so zanfan ena, dan Lil Moris la, ena so lekol, ena so plas dan lavi. Mwa, mo trouve sa, kouma dir, pou sa bann zanfan la, ena enn lekol spesialize, bizin so bann mis kalifie, koumsa li kapav fer zot lavenir.